Faafetai i le alofa o le Atua, ua mafai foi ona maua lenei avanoa taua ua mafai ai ona tatou mafuta ma feiloai aua se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Ia e le faaitiitia lava le viiga o lo tatou Tama i le lagi, e ui lava o i tatou tatou te faafetai i lou lava Maota, i lou aiga, ae peitai ane ona o taimi faapenei e tatou te omai ai i lenei polokalame i luga o lenei alaleo, ia te au lava ia e tatau foi ona tatou faafoi pea le viiga i le Atua, afea Lona mamalu aua o Ia na taitai lo outou soifua ma lou ola i le vaiaso sa atoa. Ia o lea foi ua toe maua ai lenei avanoa taua e moni ai lava, e lelei lava le Alii. O lea i le agaga faaaloalo tele lava e faafeiloai atu ai i le paia maualuga o lo tatou atunuu Samoa i ou tulaga faalupe, le aufaigaluega totofi a le Atua i faitaulaga e fia, faapena foi ona faafeiloai i e na tautua i tausaga e tele, ia ua malolo mai, ae peitai ane, o lo o vaaia lava ma talitonuina o lo o outou lagolago ma fesoasoani i totonu o fatafaitaulaga. Faafetai, faamalo. O le paia maualuga o lo tatou atunuu, faafetai tele lava i aiga potopoto, faapena ona i ai le alofa o le Atua. Faafetai nai o tatou toa sinasina, faafeiloai atu ma le faaaloalo. Faamalo o outou lava o lo o faapena ona outou lagolagosua, faapena ona outou i ai mo tatou aiga, e auala mai ai manuia o le Alii i a outou fautuaga, o lo outou alofa faifaipea i totonu o aiga, e taitaiina ai ia alo ma fanau ma a latou fanau, ia aua lava le manuia o tatou aiga. E ese le tele o la outou galuega i lou lava le iloa i totonu o Niu Sila nei pei ona i ai lenei polokalame, ae peitai ane, ou talitonu o lo o faapenaina foi nisi atunuu ma Samoa foi. Nei taimi e faafeiloai ma le fiafia ia te outou uma lava, faafeiloai ma le faaaloalo tele lava i nisi faatoa afifio mai i Niu Sila nei, faimalaga mai i totonu o lenei atunuu, ia malo le malaga manuia. O le tatalo lava e ui lava ina sui le tau, a o le mea moni e le suia le alofa o le Atua. O lea e faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele lava. Faafetai foi, faafeiloai atu ma le faaaloalo i e uma lava pei lava ona outou silafia, o le aufaigaluega, pisinisi, e le mafai ona faagaloina aua foi le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. O le vaavaai mo le manuia o tatou aiga i itu uma lava, totonu o lou aiga, le lotoifale, o le manuia o galuega ua atinae na ala ai ona e afio mai ma ou sau i Niu Sila nei. Atonu e faapenaina foi i atunuu e mamao, Ausetalia, Amerika po o fea lava, aiga na tuua Samoa a ua afifio mai ma nofo i nei atunuu ona o le atinae. Faafetai le tauivi, malo o lena ua tulai pisinisi lelei, faaeaina, faafetai le soifua tautua mo lo tatou atunuu, mo tatou aiga, faafetai tele lava. E faapitoa le faafeiloai foi ma le faamalo lava ia te outou uma lava, aua pei lava ona ou avatu, a tulai mai ma faaeaina se aiga tagatanuu Samoa, o tatou uma na, tatou te mitamita uma ai lava, o nisi o ofisa, ofisa o loia, ofisa o femalagaaiga, travel agencies, lea e te silasila i ai, o tatou tagata, lea e o atu i ai tatou o faia pisinisi e fesoasoani, lafoina o tupe i Samoa, tulaga uma faapena, o tatou tagata ona e lagona ai lea le alofa o le Atua, e oo i e faufale, le auvalifale, carpenters, o tagata fai pisinisi eseese, catering, nā vaega uma, tulou lava ma le faaaloalo, ua oo lava foi i le tautua i fale maliu, toe taimi o tatou tagata i luga o le fogaeleele. Ua i ai foi pisinisi o tatou tagata ua mafai ona galulue ma faaeaina ai. Faafetai faamalo le tauivi. Toe tepa i le aiga, aisea? O oe lena, o lou tauivi lena ua tulai mai ai lou aiga e tauleleia ai ma manuia ai lou aiga, ia ae tauleleia ai foi ma fiafia ai o tatou tagatanuu Samoa. O lea e faafeiloai atu ai ma le faaaloalo i lenei taimi mai se aupito e matua e oo lava i se aupito itiiti. Faafeiloai foi o nisi o aiga o lo o outou faafofoga mai, tou faimalaga mai i atunuu e mamao, ona o le valaau paia a le Atua i e pele ia te outou ma i tatou. O le tatalo, i ai le filemu o le Atua i toe sauniga. Faapena foi ona faafeiloai o nisi ua omai ona o gasegase o feagai ai, ma nisi o e pele ia te outou, ua tuua ai aiga i Samoa atunuu i fafo, a ua outou omai i Niu Sila nei, e i ai faatasi i taimi, nei taimi mulimuli, a o gasegase o e pele ia te outou. O le tatalo lava ia tuliloaina e le Atua. Pei ona e faafofoga, faafetai e le o toe po se lilo, o lena ua e faafofoga le i ai o le Afioga i le Alii Palemia i totonu o Niu Sila nei, faafetai viia le Atua e te faafofoga i lana saunoaga na ou faalogologo atu nei foi ai au nei i le taeao. Viia le Alii, tapenaina e le Atua nei auala mo lana auauna, aua o le mea moni lava, e o faatasi le faatuatua ma galuega a le tagata. Tapenaina foi e le Atua le poto ma le atamai, le toe tau faailo, a o le lagona lea e faafetai ai, auala togafitiga, mai e ua i ai le tomai alii ma tamaitai fomai, o vailaau, o fualaau ma mea uma, a o le mana o le Atua ma lana faamalologa. Ae tatalo, tatalo tatou faafetai, faafetai faafeiloai ma faafetai atu. Mai le toatepa i le aiga, pei lava ona outou silafia, ia ua i ai se tatou polokalame i le vaiaso ua tuanai, ona o le taimi tonu lava nei o feagai ai le tatou atunuu patipatia matagofie o le Atua. Ae viia le Alii, ona o le polokalame toetepa i le aiga, faafetai tele lava i aiga uma, i o tatou aiga, o e na afifio atu, afifio mai i lea taimi taua, o talosaga molia ma mea uma lava. Omaia, e tatau lava pei lava ona masani ai, faitauina le upu a le Atua e faafetai ai lona alofa, ona amataina ai foi lea o le tatou polokalame. Upu masani mai le Afioga Paia a le Atua i le Lautusa Salamo e 33, fai mai, O le faamanu i le Alii i lona agalelei ma lona alofa tele i tagata. Inā pepese ia i le Alii o outou o e amiotonu, e ono lava i e ua amio sao ona vivii atu, ia fai pesega ia te ia i le napeli e 10 ona manoa, ia vivii atu i le Alii i le kitara. Inā pepese atu ia outou ia te ia i le pese fou, ia outou tā mālie ma le leo fiafia. Auā e sao le afioga a le Alii, ua faia e ia ana galuega uma le faamaoni. E fiafia o ia i le amiotonu ma le faamasinoga. Ua tumu le lalolagi i le alofa o le Alii. Ia matatau i le Alii atoa uma le lalolagi, auā o ia lava na fetalai ane, ona i ai lava lea. Amuia le nuu ua atua i le Alii, o le nuu ua filifilia e ia e fai mo ona lava tofi. Faauta, o lo o silasila ma alofa le Alii i e matatau ia te ia, o e faamoemoe i lona alofa. Viia le Atua, faamanuia le Atua i ana Afioga Paia. E moni a Afioga Paia a le Atua e tatau ona tatou pepese ma aleluia ma faafetai, aua e faamaoni le Atua. Upu nā mai le toe tepa i le aiga i te faafofoga, e ese le matagofie. Tailo ia ia te oe ia le tele o taimi ou te aki atu lava le leitio i le alaleo i se isi taimi, ae fetaui ma le sau o le upu a le Atua. Faafetai tele lava o lo o fofogaina pea o nisi o pese o viiga, e i ai lava le viiga o le Atua. Le faafetai ai e tatau ona tatou faafetaia le alofa o le Atua. Nei taimi toe tepa i le aiga, malo lava matua. Faafetai tele lava. Atonu o se taimi fiafia foi lenei i nisi o aiga, aemaise foi o nai tamaiti. Ia, aemaise o nai pule aoga ma faiaoga ua malolo mai aoga. Ae momoli tele atu lau faafetai. Faafetai tele lava matua pei lava ona outou silafia o le polokalame o le toe tepa i le aiga. O ai lava le faiaoga muamua? O matua ia pei lava ona avatu i nei polokalame, ia aoao lava le tama ia mata'u i le Atua. O le amataga lena. Amata atu ai i totonu o tatou fale. Faafetai tele lava. Atonu ua fiafia isi ua le toe alapo i le taeao e ave tamaiti i le aoga. Ia ae peitai ane, ia e uiga lua foi lava lenei taimi. Auā o nisi foi, ia e momoli tamaiti ina o ai le faigaluega. A o lenei taimi, ia o lea ua silafia foi, ia o lea ua malolo aoaoga a tamaiti. Ia, ou te talitonu la ia te au lava ia, o le faamanatu o le toe tepa i le aiga. Toe faatepa lava i o tatou aiga pei ona ou avatu. Faamalo faafetai i matua. Faamalo, faafetai le tauivi, faafetai le onosai. E avea foi lenei taimi ou te avatu ai, ona o lea ou te iloa, tele lava, toatele ia i aoga matutua, faafetai le fesoasoani e toatele aiga. I ai tamaiti ua graduate mai Universite, ua maea nisi faauuga Universite i totonu o Niu Sila nei, mai le Law University, mai le Law, pei lava ona outou silafia i Dunedin, aemaise foi o Aukilani nei. O lo o faaalualuloa lava ia faauuga. Nei foi vaiaso Sa, e i ai foi faauuga i le faaiuga o le vaiaso. O nisi o alo ma fanau ua faamanuiaina e le Atua ia latou aoaoga. Tatou patipatia, aiga, faafetai. E le lava upu e faamatalaina ai le agaga fiafia, faafetai. Ae a lena o le a e vaai i si ou atalii, i si ou afafine o le a savali ane ma le pulou, taile ia te oe. A o ita, e ese lota fiafia. O au ia o se taimi fiafia ou te avatu au le tinā mai fanau i tausaga e tele ua tuanai. O lea ua oo mai i fanau ua fanau. O se fiafiaga tele lea pe a e vaai mai i le lea fai mai o le palealii ua aumai e le faapaleina ai ia matou nei o grandparents a po o tatou. Ae fiafia matua, ae fiafia foi matua matua e vaai atu ua savali ane si ona grandson po o le atalii o si ona atalii po o se tama a si ona afafine. E ese le manaia, o lea e faamalo matua. Faafetai tele lava o lea ua fua mai outou galuega ua faaiuina, o lea e faasolo faauuga mai Universite. E momoli atu foi le faafetai i aiga, toe tepa i le aiga. O le tele ia o galuega pei ona outou silafia, e i ai tamaiti sikolasipi mai Samoa, o mai e nonofo aoga i totonu i Universite i nei Niu Sila. E i ai foi tamaiti e o atu mai Aukilani nofo aoga i lalo i le motu i Saute. E i ai foi tamaiti i le motu i Saute e o mai nofo aoga ma o i Universite i Matu nei. Faafetai tele lava i aiga. O le tele ia outou sao na outou fesoasoani ai i alo ma fanau, a o toesea mai fanau mai Samoa. O lea ou te iloa i ai aiga e omai faamautu nai alo ma fanau i nisi o hostels. A o isi foi e omai faafetai i aiga. Ua ofoina lou fale, ua ofoina e oe le moega ma le mafanafana o lou fale. Nofo aoga ai le tama ma le teine lenā na mai Samoa e aoga i Niu Sila nei. Mai le taele o lou loto o lo o silasila le Atua, faafetai ua fua mai, fua lelei a outou galuega na outou fesoasoani ai i nai tamaiti a o nofo aoga. O lea ua faauuina mai Universite e pei ona avatu, e i ai tamaiti e omai mai Samoa, a i ai foi tamaiti e o atu mai isi itu o Niu Sila pe malaga mai i luga nei. Ia o lea foi ua faauuina, ua manuia a latou galuega, a latou aoaoga, o lea ua faamanuiaina. Mai le polokalame a Toe Tepa i le Aiga, aisea? O na e, na e alofa. Faafetai tele lava Toe Tepa i le Aiga, na tuu atu lou tauau, fesoasoani a o toesea o latou matua, na e i ai mo le fanau lea, lea ua faauuina ma ua iu mai ia latou latou aoaoga, lea ua tulai mai. Faafetai tele lava. Toe tepa i le aiga o le taimi o le faafetai ona o le taimi o faauuga o tamaiti. Lea i ai foi le faauuga i luga i Aukilani nei i lenei vaiaso. Faafetai tele lava ae faamalo lava matua. Tau ave pea lea galuega taua. Ia o tatou oo mai lea i nei i le tatou foi taimi o lea ua ou iloa, ia o lea foi ua tu ua aoga, ese le tele foi o aoga ua malolo mai. O se taimi taua mo aiga uma lava. Ou te iloa mo nisi e i ai fesuiaiga e tele, pei ona ou avatu e faamalo auā ua le alapōtele le taeao e ave tamaiti mo e ia e le faigaluega. Ae ou te iloa, e i ai foi o e o nisi e o tuu atu tamaiti ma fanau i aoga amata, o le tulaga lua, o le kolisi, Universite. Ese uma aiga lona uiga e ona ou avatu, eseese foi fuafuaga i le taimi o tuuaga. Ae faamalo faafetai o lea ua tini taunuu le faamoemoe le tele o nisi o lea ua iu ma le manuia. E i ai foi suiga, ou te iloa, o lea foi ua oo i le taimi lenei, a matua, ia, faamalo lava ae onosai. Aua lea ou te iloa e i ai tamaiti ia lea ua iloa nei, e le uma nei i le term mulimuli lea o atu ia le vaituuaga lea, ia ona sauni loa lea o le a o i le kolisi. Lona uiga, o le a i ai foi le suiga. Tapenapena nei loa, aua o nisi o atu, e sui ia ofu toniga. O le a le toe ofuina le ofu toniga lena i le tulaga lua, a o le a alu foi i le kolisi, o le a taugata. Ia, ioe, faamalie atu. Ae o le fafagu o le toe tepa i le aiga, tapenapena mamao. Ou te silafia lava, o le ala lena o nei polokalame, lenei polokalame o toe tepa i le aiga. O itu uma lava e avatu ai ma le faaaloalo tele lava i lau faafofoga. Tapenapena, fai lau paketi fuafua mamao, aua e i ai le suiga tele i ofu aoga pe afai o le a suia, ae lelei tapenapena mamao atu. O lea ua pei ona ou avatu o le term mulimuli, ia ona oo loa lea i le taimi ua uma ai, ae sui. O lona uiga, na i ai tonu silafia o nisi o kolisi, afai o lena e te silafia, pe le kolisi na ua iloa le a alu i ai si au tama. Sili o na i ai latou, nisi o kolisi, e i ai a latou ofu toniga foi e e mafai ona toe ave i o i le aoga la ua faigofie, o lea ou te iloa i aoga faapena. Ae i ai foi nisi o tulaga faaneionapo, pei o lea ua outou silafia foi, ia ua mafai ai foi ona o tagata i luga o faatauaiga i luga o le Facebook, ia pe te alu foi i luga, po o le a lava le tulaga e te faaaogaina, e te fesili ai i se isi po o ai sena tama ua uma mai i, ia e mafai lava ona aumai toe dry clean, faamama lelei. O le uiga o sau tala, mo e lava i tatou ia, o lea e tau faasoasoa le tamaoaiga. O le, o le, pei o le, o le fautuaga ma le fafagu ma le tuutuu atu se lagona vaivai ia te oe. Ae mo e lava ia e lava le faasoa, e leai se afaina i le faatauina o le ofuaoga fou. Ae o fautuaga ia a le toe tepa i le aiga, o lea e fafagu atu ai me lena o le fautuaga, ona o lea pei ona ou avatu, o lea la i ai suiga i tele o tamaiti e o atu i isi kolisi. O lea e tatau ona tapenapena mamao le faautauta e lelei ma le faaaloalo tele lava. Ae o lo o lava le silafia ia te outou, ae na o se faamanatu lava mai le tatou polokalame, aua o le tiute lava lea o le polokalame lea ia e tatau ona fai. Atonu se taimi mulimuli e mafai ona e valaau mai e na avatu lea o se avanoa e te saunoa mai mo sau foi fautuaga i le tulaga lea. Pe na faaaogaina foi e oe lea vaega o le faaaogaina o lavalava ia e toe aumai i le aoga, pe mafai foi ona maua i fetufaaiga ia e mafai ona faafesootai ai nisi. A o le agaga ina ia fesoasoani mo isi tamaiti ma nisi o aiga e manaomia le fesoasoani i le taimi lenei mo ofu aoga e faapena ai ona fetuutuunai i ai le faasoasoa a i tatou matua i lenei taimi. Ae pei lava ona ou avatu, e vaavaai mamao, vaavaai mamao i tatou uma lava, aua e eseese uma lava pitonuu e nofo ai i tatou, a ou te iloa na i ai le fesoasoani tele foi e mafai ona e fesili i ai, o i latou o e ua maea ona savalia lea savaliga o le suia mai o tamaiti mai le tulaga lua agai i le kolisi, faapena foi mai le kolisi, ia e oo atu i le University, ia ua leai ni ofu. Ae i ai foi suiga tetele i lena foi vaega. Ae tatou te talanoa i se taimi mulimuli ane. Ae mo le taimi lenei, e i ai le avanoa ona o lea ua i ai faaiuga ua uma ona fai mai University, e i ai foi la suiga, ia e tapenapena foi i ai i tatou i lenei taimi. Ia o le tuuina atu le susuga ia Tetia mo tatou faasalalauga faapisinisi, toe foi mai toe faaauau se faamatalaga, faafetai. Faaopoopoga lava nei o tatou polokalame o le toe tepa i le aiga, faafetai lava. Pei lava ona ou avatu ona o le polokalame lava ia e tuliloa lava le tāua i totonu o tatou aiga. Pei ona avatu se taimi tāua e celebrate ai aiga, ona o nai alo ma fanau ua faauuina mai le tele Universite, tele suiga i olaga o alo ma fanau, ua faamanuiaina sa tauivi, faafetai, faamalo matua i lou aiga. Lena ua faapena ona faamanuia, ua tali mai le Alii, tatalo foi, talosaga molia sa tuuina atu o le tauivi i lea aso ma le aso. A o fai le tatou malologa lea na uma nei, e manaia tele ou faalogo atu o fai le ad lea mo le tāua o le faiga palota. Ae malie o lenei foi taeao, o lea foi ou te sau e fai atu sau tala i le vaega lea. Atonu o lea ua outou silafia, ia, vaai, o au lea, lea tou silasila mai, lea ua faaali atu lau pepa palota. Matou pitonuu, lea e le i faia aua lea ou te iloa, o lea ou te tatalo lava au ma ou faitau i ai, ae ese le manaia o lea e lava le taimi mo au lava ia. A o le fautuaga lava ia mai ia te au i le tatou faiga palota, pe ou te piiama i faasalalauga ia e tulai atu. Ae te silafia foi le mea malie ai, o le aumai o nei tusi ua aumai ia te oe ma i tatou uma lava, o lo o aumai ai igoa ma vaega pei ona i ai o le manaomia e le pulenuu ma tulaga uma lava faapena. O lau lava fautuaga ma lou faaaloalo aua ne i afaina se finagalo o se isi. Ae mo au lava ia o lau fautuaga mo i tatou, mo au ia, e tele ia o latou faamatalaga ma mea o lo o aumai tamai tusi ia, lea pei o le tusi lea ou te faaali atu, atonu o lena e i ai, ia ma lou faaaloalo tele lava. A ua ou faaali atu, o lea lava e faitau ma ou fesilisili au. Tele o taimi, tulou lava ma lou faaaloalo, ou te faitau ou te le malamalama i le gagana i isi mea. E i ai mea, o le ala lea na ou aumai ai ou te avatu lava e au ia ma lou faaaloalo tele lava. Leai se afaina i e malamalama uma i le gagana faa-Peretania. Au au, faitau, faitau. Ona ou fesili lea i lau fanau, ua e foi ou te iloa, e sili atu le silafia i le faa, i le faaliliuina mai o nisi o tala ia e aumai i totonu o le booklet lea. Ua le aumai ai o ata o tagata, ia ma latou tautua, ma mea uma lava latou te faia mo tatou pisinuu. E tāua tele lava. E ese le tagata, le isi tagata na tuu sa ou filifilia i le matou council i isi taimi ua tuanai atu nei West Auckland. O lea ua ou iloa nei, tulou ua le tau atu, a le a sui lou tagata ou te filifili i ai. Aisea? O lea ou te vaai i mea ia e tutupu i le matou pitonuu i nei West Auckland, ia aemaise o mea na faia e ia e tutū mai lenei vaitau. E tāua tele la le faitau o lau tusi lea pe ia, ia au lava ia ma lou faaaloalo tele lava, aua le afaina se finagalo. Lea foi ou te fesili i lau fanau e faaliliu mai ia te au le tele o nisi mea pe a ou le malamalama ai. Aua e manaia ia ese le tele o mea e faaaogaina ma fesoasoani mai ai i o tatou tagatanuu ma o tatou aiga i e tulai mai. E malie o le vaiaso tuele na tea, sa ou faalogo o interview mai e le susuga ia Tavai ia le tagata e suafa ia Ted Johnson. Ted Johnson, ah. Ia ou sau foi lea sue lau tusi, lau tamai tusi lea, atonu lea e silasila mai. Ia ou faitau aua sa ou faalogologo ma le totoa i le faasalalauga mai o le. Ia aua sa ou faalogo atu tau le suafa o le tagata, ae faapea mai Ted Johnson, Ted Fuimaono Johnson. Ia ou faapea loa, oi, ia ai e i se se pito Samoa e le iloa pe o, le, o, le, o lou lea lagona a, ia ou sau loa sue lau tusi, ia ou faitau i ai. Aua o ia lea le fai mai e fia malaga, e fia alu i le, le tofi lea foi lea o le i totonu o le tatou pitonuu i Aukilani. Ia, e manaia, pei o le uiga lea o lau tala, ma ai e tatou tusi ia ma le faaaloalo ma le toe tepa i le aiga. E tele le fesoasoani a le faiga palota lenei i o tatou aiga. O te palota au ia matou palota le matou aiga ma le faaaloalo e faamaoni. A ua umi lava lau faitau pei ona avatu, o lea, vaai, leai i lau pepa palota e le i avea, o lea ou te iloa. A o lea ou te faitau ma ou avatu, aua ne i afaina se finagalo o se tagata. Afai lava e malamalama, a o au ia, o le tele o nisi taimi ou te le malamalama i tala ia e fai mai i, ae ou te fesili i lau fanau faamatalatala mai ia te au le uiga tonu la e, e aumai i totonu o nei pepa. A o le uiga o se faamatalaga, e tāua, ou te piiama, na e te faafofoga mai i le ad lea na fai nei a o fai le tatou, le tatou break lea, e tāua tele lau palota. E tāua le i ai o lou leo, ae ia te au lava ia, e lelei foi le i ai o lou leo, a ua e silafia le agaga moni ma le tulaga o le a oo i ai mo le tagata lea. Manaia o le i ai se tamaitai lea ou te vaai atu, e lea e tamoe mo le, pei o na i ai le pulenuu, manaia, ia o lea ou te tilotilo lava au ia i lena i lenei foi taimi ma faitau ma tulaga uma lava, ia e te iloa foi e auala eseese mai le alofa o le Atua. Ae pei o lau lea faamanatu i o tatou aiga, le faapea se isi, aisea le mea ua aumai ai e tinā lea vaega? Leaga o i latou nei o lea e mafai ona faaleoina ia upu i totonu pitonuu nei ina ia faasoasoaina lelei ma faataunuuina mea lelei auā le manuia o tatou tagata, pei ona tatou nonofo ai i totonu o lenei atunuu. E tele la lou sao, e tatau ona fai lau palota, tulou lava, aua e te ita ia te au, aua le tiaina le pepa, ae lelei le ave o lau palota, ia, auā e aoga tele mo i tatou uma lava. Tasi lea mea ua ou sosoo atu ai nei, o le mea lea na tuu e mulimuli, ia ua ou sosoo atu ai nei, ona lea sa avatu le faasalalauga i le taimi o le tatou break. O se tasi o vaega ou te fia faamanatu mo tatou aiga i le taimi nei o faiga malologa a tamaiti. Faamolemole lava, aua e te ita, ae leaga o le vaega lava lenei ou te faamanatu pea lava. Taimi o faiga malologa, faafetai pe afai o e i ai tamā ma tinā e vaai le fanau. Ae e tele o taimi foi ua avea tamaiti e faamanatu pea, 14 tausaga lea e aumai e le foi e faatagaina e vaai ai ia isi tamaiti, na ua mafai ona tuu ai na o i latou. A o lau lava fafagu, ioe, ua lelei lea, ae mo au lava ia o se tinā, na o lata fafagu lava, silasila totoa, e lava le silafia ma le iloa o le tamaitiiti lea 14 tausaga e vaaia ai isi tamaiti, ae po o ia foi, o le fafagu lava lea a toe tepa i le aiga. Ioe, ia te au lava ia faafetai pe afai e i ai ni matua ua faia ni a latou taimi malolo mai aoaoga. Aua lava ne i afaina, ae pei o fautuaga lava nei a le toe tepa ia i le aiga. Ae mo au lava ia, o le 14 tausaga, ia e moni lava. Ou te manatu i isi taimi, afai e te i ua o pau se tamaitiiti e i lalo ifo pe o le 6, 8 tausaga ma afaina, pe o lava le iloa o le 14 tausaga lea mo mea e tatau ona fai i lea lava taimi, pei na o se faataitaiga. Ma tulaga uma lava aua ou te iloa e eseese uma tamaiti, ae faamalulu atu, na o se fautuaga lava silasila totoa. Faafetai tele lava o tatou aiga Samoa. Ou te iloa e ese le manaia o le vaega lea, o le galulue faatasi, o tausoga, o si ou uso, e i ai lou faamoemoega ma lou talitonuga mausali e mafai ona vaaia lau fanau, o lou tuagane. Faafetai tamaiti, tamaiti, afai o faalogologo mai tamaiti lea tou te iloa, afai o vaaia oe e lou aunty po o lou uncle, ia e usitai, amuia oe, o lena e te siosiomaga e saogalemu. You're in safe hands, o le uiga o lau tala, e a talitonuina o lea e iloa e ou matua o lea e saogalemu le siosiomaga. O le fautuaga lava a Toe Tepa i le aiga, aua le tuuina le fanau, ia, afai e 14 tausaga, ia mo au ia, pei e feoloolo pe a ua 16, 18, ae la e i ai le iloa pe toafia i latou e tatau ona faatonu lelei i ai le mea e tatau ona fai pe a tupu se faalavelave faafuasei. O mea nei e le na ona faapea, vaai i le tama lena, vaai le 10 tausaga po o le 8 lena tou te nonofo. Auā e i ai pe tatou te le manao e tutupu ni mea pena, a ia tapenapena. E tatau ona tapenapena ma sauniuni ina ia saogalemu le fanau, auā e mafai ona e faapea ane mulimuli, a na ou iloa lava, a na ou iloa lava. Ae leai se afaina, tuuina atu lava ma lou faaaloalo tele lava, ae toe fafagu ia te oe ina ia tapenapena lelei lenei taimi mo le vaaiga o tamaiti. A i ai se te faatuatuaina o lou aiga, o sau uo, ua matuai e faatuatuaina lava e malupuipuia ai le ola o lau fanau. O le mea moni lea, ia e leai se afaina. O le mea lea ou te fautua soo atu ai lava, be aware, ia e mataala, o ai foi lena o lo o vaaia lau fanau, o ai foi tamaiti na, taimi o tuuaga e omai foi fanau faapea mai, o lea ou te alu ou te moe i le fale o si au uo lea o Sione. O saogalemu le fale o Sione, saogalemu le aiga o si au uo lena e alu i ai si au tama. Manatua, seiloga o se aiga e te talitonuina e saogalemu ai si au tama ona e faatagaina lea e alu e moe ai. Faamolemole lava, ia e faaeteete foi ma lou faaaloalo tele lava e faamanatu, o saogalemu i totonu o le fale o le aiga lea e moe ai si ou atalii po o si ou afafine. O mea na e tatau ona mataituina, e le fou. O le mea moni lava, e le fou lau faafofoga. E te faafofoga pea, ou te taulogologo pea, tulou lava, afaina lava lou finagalo, ia aua e te ita. Leaga o le ala lea e fai ai lenei polokalame o le toe tepa i le aiga, o le toe faamanatu ia te oe e sui augatupulaga. O tala ia na talanoa atu ai toeitiiti 20 tausaga talu ai, tulou lava. Tala foi nā lea na tautala atu ai le 10 tausaga talu ai, tala na tautala atu ai le 5 tausaga talu ai, tausaga ua tuanai, ou te toe tautala atu ai foi i lenei taeao. O le fafagu lava lea a toe tepa le aiga, o le safety o le fanau po o le saogalemu. E oo lava i taimi nei, ia e mautinoa o le tagata lena o lo o e tuu i ai lau fanau e te faamoemoeina mo le saogalemu i itu uma lava. Lea toe tau faailoa tulaga o le sauaina o fanau. E eseese tulaga o sauaina. E, atonu i isi taimi mulimuli ane tatou talanoa i ai, ae eseese ituaiga o sauaina. Lea e te silafia e afaina ai. O lea ia tatou mataala i lenei taimi, a o fai le faigamalologa a le fanau, tapena ma ia mautinoa e saogalemu ma lelei le mea o lo o i ai le fanau. Lea e talaina le tatou laina, a i ai se mea e te fia faasoa mai ai i lenei taimi a o fai le faigamalologa a tamaiti, ia e mafai ona e vili mai ona tuuina mai lea o sou finagalo i le susuga ia Tiatia. A o le taimi nei, o lea lava e talanoa atu i mea e aoga mo le taimi lenei o le tuuaga a tamaiti ma le faaaloalo tele lava. E i ai se mea e te fia faaopoopo ai mo taimi nei o tuuaga, faafetai, valaau mai e faailoa mai pei ona ou avatu. E i ai foi se isi na faauuina o lau fanau mai le Universite, manaia pe a e valaau mai, tufa mai le alofa o le Atua, na auala i si ou atalii po o si ou afafine lena ua faamanuiaina, ua iu lana aoga. Ua molimau faapena, e manaia ia e faafofoga atu i ai le tatou atunuu ma matua, ona faamalosia foi lea o i latou. O le mea moni lava lea, e ese lota fiafia ma faafetai. E, ou te avatu lava, aua ne i afaina outou finagalo, o le molimau, molimau i le alofa o le Atua pei ona ou avatu. E uma augatupulaga, o lau fanau, tulai mai fanau a fanau, iu mai lau fanau au fanau mai le Universite, maua latou tikeri, e ese lou fiafia. E te talatalanoa ma e faafetai i le Atua i faamanuiaga pei ona avatu. Tele ia o faauuga i ai, po o le a tikeri o tamaiti, o isi tikeri o isi tamaiti e le o te iloa, air hostess, teine e feoai i luga o le vaalele. E i ai le isi la faauu nei i le Aso Faraile, e fealuai i luga o le vaalele, se tasi o alo ma fanau si a matou Ekalesia. Ioe, e eseese auala. O le isi lea na latalata mai lona faauuga, faauuga foi o tagata foi ia, tulou lava, e sisiva. Ae manatua foi, lea tatou te faapea, o le a le aoga a lea e te vaai i mea o televise, tele polokalame e faaaogaina, e totogi, e totogi, e tetele, performing arts, o actors ma actresses, o e o mai ata o tifaga, o televise, o tikeri nā lea o lea o le a faauu ai foi le isi i le masina o muamua i lona tikeri. O le tele ia o tikeri eseese lea ua tulai mai, aua le taofia, faamalosi pea ia i latou, ese lota fiafia, a te faafetai i le Atua. Ou te tulai au ma ou avatu ona o ni faamalosiau valaau mai. Le a se faamanuiaga a le Atua, i ai se isi o le fanau, po o le a foi lau fautuaga i le taimi o tuuaga, e tele lou fesoasoani mai, e mafai ona e tufa mai ona manuia ai foi lea, faafofoga mai le isi tagata. Talofa lava. Talofa. Ia. Malo le soifua le suafa. Malo soifua Esi Makasi o Mara Iakopo, ae ou te le i oo i se i saka faasoa e muamua ona ou faafetai atu leaga ua tele loka fia maua o lau oe lau afioga e momoli atu ai le faafetai i meaalofa o le Aso Tama lea na fai mai. Ia faafetai, ia toe faaopoopo pea e le Atua le oa ma le tamaoaiga i lau afioga Esi Makasi. Faafetai mo le meaalofa lea na ou fai i le toeaina. Ia o le meaalofa lea o le meaalofa mai le Leitio Samoa i le polokalame a le faletua ia Esi Makasi. Ia sa faafetai mai foi le toeaina ma Lailoa lava. Ae ia ioe, ia le mea sili ae maua e le i uma ia Setema, ae malo faafetai mo le ua le uma ai foi le fia faalogo ia ma le fia i le matagofie o le polokalame e te aumaia i le aso lua ma le aso lua, ae sao lelei lava lau saunoaga. O au, ia ua uma lelei ia le augatupulaga a le maua fanau, e le i ai ma se isi e fiu e fai atu e taumafai e o e fai le Ia e leai, ia lea la ua faasolo ifo i nai grandchildren. Ia, o lea e laiti, ia o lea la ua fautua, ua aoga foi, e lea e fautua i ai, ia ia i ai lava se isi o outou e oo i le university, faaaoga i ai tupe na faaaooga mai ai tou matua ma, ia a o se isi o tou outou e o ifo, ia e manaomia e grandparents, ia e faafiafia ai ma, ia e lea la i ai le ma granddaughter lea le afa Maori, ia lea e taumafai lava, ia la ua fai atu vaai le sefe lava maua le tupe i auā lau alu i le university, so you try your best. Ia ae manaia mo fautuaga a Esi Makafi, o le mea foi lea i alo ma fanau, o au ia, e le i taitai tuua le aoga a le Makoli, ua leva ona ou nofonofo ai, ona o le a lea, o le mea o le alofa, ta te le manao i se tala foi lena ne tuua le tamaitiiti a o la e le i oo atu matua. Ae pei o le mea na e ese le matagofie o le fautuaga na e aumai Esi Makafi, ia e tatau lava ona tatou i ai i o i mea e i ai tapaka, ae le i oo i le taimi e tu ai, aua ua faigata lenei olaga ua tele le au le au koso kege ma le au i nai keneki e ola e le laiti ifo. Ia, pei o le mea na e ese le matagofie o le fautuaga mai lau polokalame Makafi a Esi, ia ia manuia lava ia ia lau polokalame faapena foi ia o le faletua ia saga foai pea le malosi ma le ola aua lau polokalame. Ia ia manuia le aso a Esi Makafi o Mara Iakopo. Faasoifua. Faafetai tele lava. Ia faafetai pei o nai fafagu lava na o le faamanatu, pei lava na ou avatu. O au ia na o le tatalogo lava ma faamanatu e le fou a ia aoga. Talofa o lea ua i ai le isi tatou valaau. Faafetai lava i lau susuga a le faletua, ia ae avea foi lenei taimi o e te avatu ai le faafetai tele lava i le meaalofa mo le aso tama, ona ua le maua se avanoa, ae e ao lava ona ou avatu faaoo atu le faafetai, ona e le faigofie le suega o le meaalofa mai le tou ofisa. Faafetai atu lava, faamanuia le Atua i le galuega, ia aemaise foi le ofisa o le leitio o lo o faasalalau mai ai, o lou igoa o Tuua Saufoi Tagilima o Vailima, ia i nei Mount Roscoe. Ia o le faafetai lea ma le i le ava ma le faaaloalo e avatu ai i lenei itulā. Ia manuia lava le aso, faamanuia le Atua i le polokalame. Ia tofa soifua. Faafetai tele lava, ala iloa lava. Tuliloaina pea, oi, o lea ua i ai le isi tatou valaau, faafetai tele lava, talofa lava. Talofa lau Afioga le faletua Eddie McCarthy, o Telesia Lelevaga le i luga o le telefoni. Ia ae ta te le i o foi. O le faamanatu atu pea i lau Afioga faletua, aua o lea sa e manao i le mea o le oketi, o lea e i ai au apa ko oketi Oi, faa... ua Ioe. lelei. Ua manaia Faafetai ia ae tele aua lava ona ua o lea lelei o a lea e fua. faamolemole lava pe mafai lava ona tuu ane ia Ana o le lesio faamolemole lau numera ona o lea i luga o le ea Ia, e uma faamolemole ona lava avatu ia. ma lou Se uma avatu le faaaloalo forward atu ia te atonu ia. lava. Ia, Faafetai ae tele lava. faafetai tele lava mo le avanoa. Fesoasoani. Ese le manaia o le polokalame o lenei taeao, ona o le e sao ai lau Afioga i le faletua ma le saunoaga, o lea ua tuua le aoga o au, o isi taimi e tuua ai si au fanau, nai au grandchildren, e fai ai nai au feau laiti, e omai fesoasoani ia te au le faiga o lou togalaau ma le moaina o lau vao. Ia aemaise foi o le fufuluina o lou fale ona o le loomatua ua lilia e pea i luga o le ape fai. O si au grandson agai e sau e pea i luga e fufulu le ceiling o lou umu kuka ona e fai e pisipisi o mama e ega i le faiga o au baking foi nai. Ia, o ana uma la ia, o te tano ave i nai tama'i meaalofa laiti foi na le pe $10, $20. O ma lau faaupuga i ai, o le tupe, o le lunch a oe pe a toe ae le aoga. Ae ese le manaia o le fautuaga, o nei foi, o la e malaga ai le isi au daughter-in-law ma siana fanau e toafa, ma le aiga uma o ia nai ona uso ma nai ona matua, e 2 hours le mea la e travel ai, e o e camp. Ia ua uma na fai le tatalo faamanuia i le latou faigamalaga i le taeao nei, ina ia puipui ma leoleo le Atua i luga o auala televavave, aemaise o lea tau faaletonu le tau e toe foi mai le Aso Faraile. Ia manuia le latou tafaoga. Ae faafetai tele a eti ese le manaia, manaia le tele timaiga, mataala i tatou fanau o le ua omai i le fale, e le faapea foi o le a fale lea o le a moe umi ai le taeao, leai, tatau ona vave ala i le taeao e fai se iputia tamaiti. Ma vaai, ne i te i ua mu se tamaitiiti i le ogaumu, ae faafetai tele a eti mo le faafualoa le Atua i lou soifua, faafetai mo le polokalame, alofa tele mo Tele oe. lava. Faafetai tele lava ese le manaia, viia le Atua. Nei taimi pei ona avatu e ese, o le taimi foi o taimi tatou te o ai e mataala ma vaavaai. Ae i ai le taimi o seselega, seselega ona o lou o pei ona e feagai ai ma lou alapō ma faatino mea uma lava mo le manuia o tatou aiga. E ese lou fiafia o au, pei ona ou avatu, e te molimau lava taita i le alofa o le Atua. Faafetai tele lava, lelei foi lenei taimi, ou te le iloa le susuga ia Tavai a faafofoga mai. Faafetai tele o le taeao nei, ia, ou te avatu pea le tala nei, o se tasi o au grandchildren, tusa o lea na graduate nei, o lona tikeri na i ai, o le mitamitaga lea i lou loto, aua o le aiga, tulou, ia, o lona matua e ese galuega e galulue ai, ae alu le alii lea e fai le tikeri, o le producing o films, o le faiata, ma le directing o films. O le alii la lea o Herman Theodore Retzer. And graduate ai nei ia Aperila, momoli atu faafetai tele lava Tavai. Ia lea ua vaai tagata i le leo o Tavai lea na alu, o le tasi o ana films lea na fai. Tulou, lea faatoa foi mai nei i le taeao, ma feiloai nei ma lona tino, faatoa foi mai mai New York na o le vaiaso. Ona na piki, na send e le Universite i Amelika ia ata, filifili ai, ona faaali ai lea o ana ata, lea na o i ai i New York. Ae o le uiga o lau tala, ua iu ma le manuia lea tama, sa tatou tatalo ma toaaga e tuu atu i luma, o le a le mea e aumai e le Atua? Faafetai, sa i ai se vaega taua sa tautala ai le susuga ia Tavai ma pueina, faafetai tele lava mo le fesoasoani, ia lea sa fai le Film Festival i New York, e na o ai le aiga lea, le ulugalii lea ma sia la tama, ia lea ua foi mai nei i le taeao. Ia ae viia, pei o le uiga ua ou avatu ai, o lou atalii lena, o lou afafine lena, o si au tama lena, lea e te alapō ai, le iloa po o se faifeau auauna i le Atua, le iloa po o se faletua o se faifeau, o se medical doctor, fomai, o ia o se saienitisi, aua ua i ai tagata suesue faapena, o le loia, o le faiaoga, o le palama, o le faufale. E leai se galuega e faatauvaa i le Atua. Mo au lava ia e fai soo lau tala lea, o le chef, o le kuka. O le uiga lea o lau tala, e leai se galuega e faatauvaa i le Atua, e aoga galuega uma, e i ai le tofi o tagata ma lana taleni na aumai e le Atua. Faafetai tele lava matua, toe momoli atu lau faafetai. Faafetai i lou alapō nāna i ai, lea ua tuua mai aoga, toe tapena mo le isi term. Manaia ia pei ona ou avatu o le taimi lelei, vaai le teine lena, Alifa fesoasoani i lau baking tinā, aoao i ai le baking. Taimi foi lenei e alu e ave lau tagamea i le fale tamea, avatu ai. Ia o i lea ou te sau ai e fai le tagamea. O mea o le moaina o le vao, tamā afai e moa le vao, ia ave foi i ai le moa vao pe a mafai e mafai ona toso. O basic things po o mea e aoaoina ai tamaiti, a o lena e te lua i ai, e sili ia o le fiafia o tamaiti i isi taimi, ona o la e i ai ma lona tamā ma lona tinā. O le mea mulimuli ou te avatu, o le taimi taua e te aoao ai, o lea ua sauni tamaiti ma ekalesia mo le lotu o tamaiti. O le tele ia, ia o le galuega lea a le susuga i le faafeagaiga po o tausi matagaluega po o taitai o ekalesia o faiaoga e aoao ia tamaiti. A o lau foi tatalo, o oe lava o le faiaoga muamua, mo au lava ia, masani ona tusi e pepa o au tala ma tauloto ona tufa lea i tamaiti. E ese mea ou te aoaoina lava e au i le tele o taimi, ae ave i ai le pepa, tuu atu i tamaiti e te fesoasoani i ai, matua i le faasaosaoina o le faaupuina o leo o tamaiti ma le faauigaina ma le faaupuina o upu e tautala ai. Ave i ai, faamolemole lava matua, fesoasoani ane i le aoaoina o le pepa a si ou atalii ma si ou afafine. Vaai le faaleoina o le upu o le gagana Samoa na e sese. Ou te musu e tau atu, ae na tupu i lau fanau i lau aoga Aso Sa i le Aso Sa lea na tea nei. Sau le isi tamaitiiti, ua 3 vaiaso talu ona ave le pepa. Ae sese le faaleoina o le upu e le iloa e le tama faaleo. Aisea? Ma lou faaaloalo tele lava. Taumafai oe e fesoasoani ane, o oe le faiaoga muamua. Faamolemole lava ma lou faaaloalo tele. O lo o faigaluega, tulou lava e taisi o i ai nei eseese, ae mo au lava ia, e tele, e le gata la i le faitau ma faaleoina o le upu, a o se avanoa taua foi e te faamatala ai le uiga o le upu la e talanoa ai le, pei o le uiga o le tala, afai o le tamaitiiti laitiiti lava, e mei, o le alii o lou leoleo mamoe o ia. Ia, e fai ai, ia o le lafu mamoe, o le mamoe lea e alu lava le mamoe ma vaai le lafu mamoe. Ia e faapena foi o le Atua la e tausi ta. Ui o se tala, o life application po o le faataitaiina i le olaga. Ma lou faaaloalo tele lava aua ne i afaina se finagalo o se isi. O le taimi ua tapena foi alo ma fanau mo lotu tamaiti, e tele foi le avanoa ma le tāua o oe tamā ma tinā e fesoasoani a o aoaoina foi, aua e i ai foi taimi mo aiga. Ia, punou ane la i o se taimi tau faatumu ai le isi taimi nā, ne i faapea foi tamaiti, aua o le upu lea e fai soo e tamaiti, boring, fai mai e bored, ua leai se mea e faia. Faaaoga lena taimi e ao ai se pese fou, tala fou, se tauloto fou, o siva faaleagaga, po o a mea uma. Ae o lo o i ai lou taimi, quality time with your children, ese le manaia o taimi, e le galo i lau fanau. Tailo i ai, ae pe ese le manaia tala lea o le camping, le toga lauapiga a aiga ia, o mea ia sa matou faia e matou ia i aso ua tea. E i ai paka na e masani ona o ai, ia to ai le faleie, pitonuu foi ia e i ai lava le e mafai ona o i ai aiga, nonofo ai pe 2, 3 aso, a o le taimi fiafia o tamaiti ma matua. Faafetai tele lava matua, pei lava ona ou avatu ma le faaaloalo tele. Na ona avatu lava i nai ou autafa, tuu atu. Ae faafetai, faafetai ma le taele o lou loto, faafetai faamalo. Fua mai fua e lelei o aoaoga na fai mo le fanau. Tulai mai, lea ua selesele pei ona ou avatu. O le toatele ia o tamaiti ia ua graduate mai le university, lea foi fai le isi faauuga. Tasi o matou fanau si a matou ekalesia i Ositeine. Ia o lana mea lea na fai, ia e alu e hostess, ia viia le Alii, ia faafetai tele lava mo le taeao. Ua faapena ona e faaavanoaina ai lou taimi, e ki mai ai lau leitio, tatou te mafuta, luga o le Facebook, tulaga uma lava ua mafai ona e mafuta mai, e le gata mo Niu Sila nei, atonu foi e i ai se aoga mo Samoa ma atunuu so o se tafa o le lalolagi o e mafuta mai ai. Ia o tatalo, ia aua ne i galo i o tatou aiga, ave le tatalo ma le faafetai i le Atua, manatua foi tatalo mo le taitai i se tatou faigamalo, ia aemaise foi le tatou Malo i Samoa, mai lou aiga, i lou aiga, mai lou aiga, i lou aiga, ia faamanuia tele lava le Atua. Ma ia manatua, o le Atua, o le Tamā ia o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.